Maya payabak po kay kayungan. At syuta nangini king katlo ng Domingo ning karaniwan a panahon. Miti punta mong ini batayang samban, puriyan at pasalamatan ing malugod a Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la, kamdeda ring karelang pamilya, Michael and Karina McCormick and grandchildren, Rachel Sue McCormick at Mary Grace McCormick. Para king special intentions dari Erica Di Matulak at Angelito Valencia Jr. Para king malagwang kapaldanan ng Lolita Fajardo Sita Gintu. Ganakantala naman ding kaluguran tamong meyang unabye, lalong-lalo na ri Ramona Sheledy, Augusto Makapinlak, Hemidio Lingad, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Bienvenido Esquilio, Reynaldo Cabral, Jose Modesto Gutierrez, Gonzalo Atremilla, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na retang ala ng makaganaka karela. Paning banal ay Espiritu. Amen. Yung grasya at kapayapan kinatang sa Kristo, lukod ng Diyos, ating pamisan metong kang banal ay Espiritu, mantabi kay kayungan. At kay ka antimurin. Kapatid siya siyantala ng kaya katang kasalanan, pangkarapat dapat talang pagmasusyan, dating banal na misteryo. Ginang Yesus, sasabihan mong panahon ng gulutan mila, rin kay kaming kasalanan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo Jesus, adwan mong ganap miyang tanggapan ding mayap mong balita at may bebe agpangkaniti. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginang Jesus, sagkatan mo keng sumuyo keka at king kekang kayarian, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kimbit mong kanaka mong pakalulu, patawaran mo kami o Ginoo. King pinaking mabagal tanggap, king kekang amano, at elubos gaganap kaniti. Teran mo kaming painturo, king biyelang angga. Amen.
O Diyos sa ipami, sasabihan mo kaya kami, kapamilatan ng Jesus ay anak mo. Hingmigit ng oras, banambagbayo kelop king maya pabalita. Apag nasan ng pakiramdaman mi at isane king biye. Bukod mong ika, ing makapibayo kaya kami. Paghaluban mo king tetagan, ipagkatiwala kang Jesus, di keng sarili, alang takot at pamagalindangan, tuki kaya, no nakimantayran. Antabayanan mo kami, painturo ka, o Diyos sa ipami, manggaman kingalagang ka. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Honas. Migsaritayang pasibayo ing ginukang Honas, nga nakeya. Munta ka Ninibe, ing mayupayang syudad, at ipasyag mo karing tao ka rin, ing mensahing binyeko keka. Inya memintuyak ing Ginoo i Honas, at mintaya Ninibe, ing syudad aking dagul na, mangailangan at lungaldo, para lakaran uli na ning leparan na. Menaus ning miglakad kilub ning syudad, kaybat nang may kalakad meto ngayaldo, menaralya karing antikareting amano. Kilub ning 40 aldo, malasakya ing Ninibe. Meniwala ring memalen na ning Ninibe king mensahe ning Diyos. Inya, pikayarira ing magayunoya ing balang metong, magmula king peka maragul, ang gaking peka malating dili. May sulod lang imalan, ame gawaking langgotsi, ban ipakit da, ing sisi sila king depat dang kasalanan. Ikit na ning Diyos ing depatan daring tao. Ikit na king likwanda na, ing dapat dang marawak. Inya binayo na ning Diyos ing bantana, at enabelaus, ing sinabi ng parusanala. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ituro mula ka kuring kekang tuntunan o Ginoo. Ituro mo lakako, ringke kang tuntunan o Ginoo. Ginoo kako ituro mula sa kekang tuntunan. Ituro mula kako ring kekang tuntunan. Ituro mo ko at tayran king kekang katutuan. Uling ika ing kakong Diyos at kaligtasan. Ituro mo lakako, ringke kang tuntunan o Ginoo. O Ginoo ganakan mo, lugod mong eko kupas. Aketa pang minuna kay kanang pisyag. Ulining wagas sa lugod mo at kayapan alob. Emo ko sa kakalingwan o Ginoo. Ituro mo lakako, ringke kang tuntunan o Ginoo. Mayapya ing Ginoo at makatuliran. Tuturune ing tune dalan karing makasalanan. Darala nala ring mapakumbaba, king dalan ning katuliran, karela, tuturune ing tune dalan. Ituro mo lakako, ringke kang tuntunan o Ginoo. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Kapatad, itiyeng burikong sabyan, ditak naing oras ang makatagan, at manibat ngeni, sukat lang mi biebie, antimong etalasawa. Balita.
ginamanatili kaya kayo. At keka antimorin. Pamipas siya king maya pabalita, agpangkang Marco. Ligaya keka o Ginoo. Inyang meso kulya Juan Bautista, bentaya Jesus, Galilea, at penaral na ing maya pabalita, ay bat King Diyos. Miras na ing mitol nung panahon, nga nang sinabi, at malapit na ing pamagari ng Diyos. Sisenyolat paingkulutan din kay kayong kasalanan, at maniwala kayo king maya pabalitang daralako. Kabang maglakad siya, Jesus, king bebening dagat-dagatan ng Galilea, igit na laring may kapatad ang magliligo, Simon at Andres, iatsare king danum, king karelang lambat. Nga nang Jesus karela, tuki kayo kanako, at gawanda kayong magliligo, karing tao. Kanita mo rin, dikwandala ring karelang lambat, at tinukila kayo. Eya pa binang mirayo, king pamaglakad na, ikit na rin makapatad as Santiago at Juan, ding anak ng Zebedeo, at iluking karelang bangka, sa sadyadala, ring karelang lambat, papasig ng sentimiento na kang imana. At nga namig salita, mana, kung pasingin ng altong ay tingana, inakulunggob king pisambanayan. King aduang dahilan nga na, tayo ko nakulunggob king pisambanayan. Muna, era ko buri rin tao. Kadua, ko nala naman buri. Kanya, yung muna ako paluban king pisambanayan. May kibat siya ng ima, anak nga na, dapat kang magbalik. Balikan mo yung pisambanay ita. Huli ni nga duwang dahilan. Muna, tanda na mo na nga na. 5 banwa. You are now 55 years old. At yung kaduanak, patakalingon mo nga na. Ika yung Paris priest ketang lugalay ita. Kanya, magbalik ka rin. No? Well, inikwento ngayon malapit siya kayong tutu. Uling maralas mi naman nararanasan ng antikaniting bagay bilang Paris. Sungkay, may po kaming mapikon. No? Sungkay, kagigisanan kami kapibabatan. At there are times kasi rin aluwang tao, ano kasakit ituro, ano kasakit antabayanan, kayong kasalpantayanan, no? At yung taong masasabuntok, at yung taong kaili kayong intriga. No? Tabanggawan mo na yung gana-gana, itandita kakakulangan, iyang pibalik-balik da. Akalingwan da itang mangaya padepatan. Niyabistong kay, patang miraras ka na ako itang makanya na klaseng karanasan, kareng parokyano ko. No? Mangadi kung mangadi. At miras kitang puntong sasabihan ko king Gino, nung era kakaluguran, batingang ko rin tawong deti. Ganyan. Nung wari sana, papalbon mo yung sentimiento. Nganingal nung iti dimdom tamo nung makananong, magsimula, yang menawo si Jesus. Ban maging kayantaben at kasaw, king obrang pigkatiwala na kaya, ning kayangig pa. Dining ausandang first four, the magic four, karing alagad ng Jesus, no? Kini nalay naus, may kapatad la, no? At walang pare sa may kapatad, Pedro, ampoy Andres, Santiago, ampoy Juan. At walang pare sa may kapatad, ding minuna ng inawos Jesus, ban makipag-obra kaya, ban mantabi at sumawok kaya, kang Jesus. At yung kanilang misyon, ya pinitang nung atatandanan niya inyang Jesus, baya pepaitas banwa, no? Tinipo na la rin kayang alagad, at kay bat, no? Pepanibala na karela, ining kayang misyon.
Ume kayo karing sablang lugal, karing sablang bansa. No? Ipanaralye ing maya pabalita karela. At binyagan nyo lang, kinagyung paampuan ng anak, ampuan ng banal na Espiritu. Dinakin nala king obra ng Jesus. At anyang pilinan nala, dening minunang apat na katawang deni, pinili nala uling ilaring peka magaling. Pinili nala uling ilaring peka banal. Munandili kitang panahon na ita, ing Israel makaranas siyang maragul, kasakitan at kakaluluan. No? Kasakitan at kakaluluan. Then taong makapag-aral kanita, o rin pamilya makapag-aral ka rin, makapapigaral ka rin anak da, dito mong mga kwalta. Dito ang anak da rin ari, prinsipe, or what, deng mamuntukan keng kayarian, ha? Kayarian ng Israel, something like that. Detang royal blood, no? Ang poretang mga sa katungkulan kayong militar. Detang pamilya dareta, ilang makaya fort papagaral anak. Anya dini, fisherman la, dini ginawas ng Jesus sareni, magsasakala, no? Magliligo la. Anya, dakal, elamig undergong any formal education. Alalang liban na eskwela, dinin taong dinin. Huling kitang panahon na ito, metong kareng peka mababang sektor ng lipunan, ilapin ding manasan, ding magliligo. No? Dini, ilaring inawis na. Ilaring inawis na. Ban makipag-obra kaya? Umeko ka na ako nga na, tuki ko ka na ako, gawan da kong magliligo karing tao. Tuki ko ka na ako at gawan da kong magliligo karing tao. Yung inawas na lawa totoo, dininanalang kayo pa yan, no? Dininanalang inabayan nala at dinantabayanan. Nabo, kintukso, no? Kintukso na ning ketasan, kintukso na ning pibandyan, upaya, dangalan, kintukso na ning laman, no? Siguro, dakal kayo, babalitan, no? Kuling tao kami mo naman. Ako'y excusing ka na akong sarili. Pero oy niyong katutuan, inyang pinili na kining Gino, balo na yung pangatawo mi. But despite na kaya kaming pangatawo, pinili na kami. Ban makipag-obra. Uling, ninong pilina na. Ninong pilina ng ganap pa banal, ketiking yato. Ala, nung yan na kami pagtyagan Jesus, nung yan na kami pagtyagan ning Gino, uling tao kaming makasalanan, alayang pilinan, alayang akwa, uling, para-pareho tamong ang may mantsahan king pamikasala. Ingasahan na ning Gino, nakapamilatana ning kasalpantayanan tamo, we can see through our weaknesses. Nga nawari, kapamilataning kasalpantayanan, wakit, no? O asaglawayan niyo, higit pa kingki kaming kenan o gelingan. Itang metong akatangian bilang metong mamuntukan ng Santa Iglesia, bilang pari, obispo, Santo Papa, something like that, no? Na kingki kong kasalpantayanan, apansingan niya pamurin at akit, Jesus, ang magobra kapamilatan mi. You can see through our weaknesses, our strength, to see Jesus in our personality, despite din kaya kaming pangataw. Yapin ito nga saan na ningin. Yapin, patang makakitso kaming magkulang. Patang makakitso kaming magkulang. Tandaan nyo, may itong tamo mong komunidad. May paintago ni kaming pari, at kayo, ring parokyano. Pero may itong tamong pamilya, may itong tamong komunidad. Potanging pariyo, magkamaliya. Potagalang ating kayong kakulangan mo naman.
Ot gawa na ning pari yun eh. O taisip na ning pari yung bagay nga itig, karapat dapat. Po taga lang, at mo naman kayong parokyano. Nung makananong, bakit magkulang la ring parokyano? Po taga lang at suking karelang pare. Anyapin, dapat tamong misopan, mi panantabi, king obrang likwan na kaya katamo ning Ginoo. Tandaan niyo, totoo. Ikaming pare, mayaws kami, king antikaniting responsibilidad. Dapat tandaan niyo naman, kapamilatanan ng binyag, tengwanan niya ing Ginoo, ban makipagobra, kaya, king kayang misyon. Ha? Tungkulan niyo naman at responsibilidad. Ing pagpursige, ing magipagobra, ing mipawas, para paking panyulong ning kasalpantayanan. Anyang mabinyag tamo, may tungyan ng kabaldugana, ake katamong tengwanan. Maging talapagobra na katamo ng Ginoo. Ing masakit kaya katamo. Hanggang yan yung panahon na iti. Tinggap tala din ng sakramento, etalaman pekintin dyan. Etalaman pekintin dyan. Halimbawa, inyang kayo kasal kayo may makisawa na. Inyang kasal kayo. Linob mo man ang yang ditak king kaisipan niyo. Nung nanoy kabaldugan ing kasal ake kong pagmasusyan. At uli nanita, pigpursigyan yung pigsadyan itang bagay nga ita. Ing kabaldugana ning kasal. Linob pagay isip yun. Nung halimbawa ang iningal dong ay tikot nanda kayo, nanya kabaldugan ng sakramento na ng matrimonyo, agiyo kaya ang pakibatan. Kingkailang bata na ng panahon yung pamikasal, ay tindihan niya yung kabaldugan na ng sakramento ng matrimonyo. Nanya kabaldugan ng sakramento na ng matrimonyo. Nanya kabaldugan ng sakramento na ng binyag. Nanya kabaldugan ng sakramento na ng kumpil. Pigpursigin yung kilalanan at pakibaluan nung nalula kabaldugan dete. Metong niyang responsibilidad daw. Inganti ka niting bagay. Nyapin, di nga luwa, dakabalo ko, dakalang mua ka na ako, may mua. At yung kung ibibinyagan, kareng pabinyag. Baliyo, bakit? Interview me, ela kasal, ala naman dahilan, no, tela kasal. Ela sisimba, ela biyasang mga di. Dakala lamang umpisan. Ulang ela loob kayo pisamban. Kay ba't pabinyag di nga nakda? Para nano? Para nano? Ba't pabinyag di nga nakda? Para nano? King pamalak yu, binyagan may nga nakita, nanong maging kawuwulyanan ng kayang binyag. Sakramentong tinggap na, nanong maging kawuwulyana. Maging iskandalo ya, padakaladakal kaya katao. Niya pindi nga luwa, o yan yung iskandalura. Kristiyano ya pa mo, nekro kaugali. Huling, elal talking bieta mo, itang kaya katang telakaran bilang meto nga Kristiyano. Huling ita mo mismong may binyag na, mo intindihan ni kaya katang panga Kristiyano. Nyapi sabi ko, maralas ngayon, paganak ako. Ang kataking seremonyas. Nakatamo karakala seremonyas. Pero din yung seremonyas sa rin ela milalarawan king bieta mo. King aldoldotang pamibiyebye. Dining pagmasusyan tamong seremonyas. Kalupan mo yung misa ngayon simbatan ng simba, pangadita ng pangadi, simbatan ng simba, pangadita ng pangadi. Kaluwal tamo, kimpisang ba na ini, nanutakla si pangatao. May bayo tamo pangatao. May lalarawan ng kikatang panga-Kristiyano. May lalarawan yung pigmasusyan tamo, keting iningaldo nga ite, pigmasusyan tayo yung lugod ng Ginoo, pigmasusyan tayo nung makananong yung Ginoo, pepasyag na yung kayang pamagligtas kay katamo. O rin paganaka na kay katamong ini, ngiting ebanghelyong may basa. Suryan tamot sanakan, yung kabaldugan yung kay katang panga Kristiyano. Itamungan may austangan. May austangan. Nya tamo keti.
Ya chuta mo kiti, may austangan. Ating binyag yang kaya katang pakibat, pepa binyag tamo, tinggap tayo Kristo king biyeta mo. Pero yung pamananggap tamo kaya, milalarawan niya kaya katamo, Jesus. Balo tala rin kayang kawutusan, gagampanan tala rin kayang kawutusan, kaya katamong pagmasusyan, king banala kasulatan, king balang misang, kaya katamong pagmasusyan. Paulagan tala rin nga mano ng Ginoo. O hanggang yun yung panahon na iti, patang mirasing pamamasa, patang mirasing pamanaral, matudtod tamo, maglipang-lipang yung isip tamo, mag-cellphone tamo, alat ang kainterestuan. Anya pinalata nga babalo. Nya patang kay, mirasit ang puntong basa-basa ka pa mo, kaya nga maano ng ginuking pisamban, pot na kaya no, karo ka ugali, kang manyan, talan-talan ko pa mo, kaya ngostya, nako karo ka ugali, nako kabastusan, nako kaimot, tama yan, leader tamo kayong pisamban, hangga tamo mo kitang magobra nung nanoy kaya katang dapat obran, bala mo magparangalan tana mo. Bala magparangalan tana mo. Kita pimisan, amkutan ko kaya kanan, kwento ko pingkaya kayo. Makanan may binyagan. Ela sisimba. Ela kasal. Ela biyasang mga di. Balayo rin yung tawang dene. Responsibility jula. Lalong-lalo na detang siping tang bale, supposed to be Kristiyano. Ero-tiro, siping tang bale, ero pekyalaman. Kaya karelang kasal pantayanan. Baka dayo-dayo tapa. Ting mismong pamilyayo. Ikayong talasimba. Ikayong talasimba. Ayang katsoreng pamilyayo para simba. Deng anak yo. Deng asawa yo. Aya katsula, kay pisamban. Bakit? Patagalang alala nga kakit ang masanting ke kayo. Kingke kong pamanyimba. Anya pinila maging interesado. Waling nung atin lang masanting aya kakit ke kayo. Kingke kong panugali. Kingke kong pangataw. Makayaliwa kayo. Karingaliwang etalasimba. Huwag yang imuagkat. Ila mismo magkusang lubla. Deng pamilyayo mismo. Diyan ang pamilyayo. Ilang pisabihan tamo. Deng pamilyayo mismo. Ilang pisabihan tamo. Patala lang akakit mayap kaya kayo. Balo daw mo, sisimba kayo, mapangadi kayo. Pangadi na kong pangadi. Nobena na kong nobena. Divine mercy na kong divine mercy. Kay ba't kingaldoldo yung pamibyebi? Milalarawan yung kasalpantayanan niyo. King mismong biyeyo. Kaya pinitangining hamon na kikatamo, titing Ebanghelyo. Wah, dining alagad ng Jesus, dakala naman nakukulangan. Ikita mo, nung makanano yung meging biyera, Pedro, at 3 beses na yung pepayalya ni Kristo. Bahay tinulawag yung tacho. Y Andres, likwan de Jesus. Anyang atsuneng makabayo, beking krus. Betingan de, betong yang mitagan ni Juan. Ilangan, ing metong pigtak sila ne. Ilangan. Kulang la nung wari sana. Pero busal ning antikaniting kena ning karilang pangataw. Inyang mi mas-masla king kasalpantayanan at akilalara ing dapat dang panalakaran. Penalakaran da hanggang king kamatayan. Sinakripisyo ding bira hanggang king kamatayan. Yapin yan yung awas na kikatamo ng Ebanghelyo ng aldong haiti. Agkata na katamong surian ng kikatang kasalpantayanan. Eta dapat makagyo. Kabuta na mga di, kabuta na sisimba, magnobena, mag-divine mercy, and so on and so forth. Alam patugot, kabuta na mo kanta-kanta, kayong pisamban, kabuta na basa-basa, kabuta na kayo mo talan-talan kayong ostya. Sapat ita. Dapat milarawan king biyo.
ing biyan ng Kristo. Ing katuruanan ng Kristo, milarawan king biyeta mo. Ing kayang mapamye puso, ing kayang mapaglunos, ing kayang mapamakalulong puso. Oreni, dahil dapat tamong biyayan king puso tamo. Banmiyak maya ing pangatawo tamo kang Kristo. At maging makabaldugan niya at maging mabungaya ing biyatamong tengwanan kang Kristo bilang metong a Kristiyano. Ing dakala kakulangan king Santa Iglesia, kakulangan tayangan. Eka makapanuldo, ikakasi. Miyembro na katamo ng Santa Iglesia. Ing balang kakulangan, hanapin ning metong akasebyan daring makatwa, sakit ning kalingkingan, sakit ning mabilog kakatawan, yapin niya ni tamo, bilang metong komunidad, bilang katawa ng Kristo ketiking yato. Itamo yung pekakatawa ng Kristo ketiking yato. Sangkap na katamo ng katawa na. Unyapin uli na nita, sakit ng kalingkingan, sakit ng mabilog katawan. Alatamong pwedeng ituro o paparsalanan, pamarokan, uling responsibilidad tayo ing balang metong kekatam. Unyapin, we cannot judge people. Tala ayatulan. Hinatulan me, buling may kulang ya, dudug pa ka. Bakit ka nang gewa mo? O ba't may paboray niya yung kapatad mo ngayon? O at may pakanya niya yung kapatad mo ngayon? O at may pakanya niya yung pariyo? At yung kong pakibatan, di kayong parokyal. At yung tangang pakibatan, king balang metong at metong kekatam. Yan yung kekatamong misyon. At tandanan nyo ni ulatulitan kong sasabihan. Nung etamo makipagobra king Ginoo, alatamong dake king kayariana. Huling ing pa makipagobra king Ginoo, yang munye patuto king tinggap tayo Kristo king bietam. Huling nung ka makipagobra kaya, alakang dake. Bunin sabihan ay may tinggap lubusan ni Jesus. Tinggap may karing labi mo, tinggap may king isip mo, pero king biya mo ay may tinggap. Anyapin, nung mo aktibong magpartisipasyon para king panyulong ng kasalpantayanan ng balang metong at metong kekatam. Alatamong daki king kayariana. Alatamong daki king kayariana. Nung mo makyabe. Nya ini metong yang maragulahamon kekatam. Ito yung maragulahamon kekatam. Ityapin ini ngawus na kekatam. May binyag tamo, king lagyo ng Kristo. Patunayan tamong tinggap tayo at kasanmetong. Panalakaran tayo. Agpangking agyo tamo, pusal at sumangit, ng kekatang kainan, ng kekatang kakulangan, pagpursigyan tamong, baging tapat tamong, magliligo ng Ginoo. Amen. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Talakad tamo po, itamo nga po. Sa salpantaya ko, king metong nga Diyos, ipanglupos mayupaya. May ngawaking banwa ampon king yato. King sablang mayayakit at mayayakit. At king meto nga Ginoo Yesu Kristo. Anak ng bugtong ning Dios. Itamo nga po to kay kayo. Ipapakirgid king sablang panahon. Dios ibat king Dios. Sala ibat king sala. Dios sa totoo ibat king Dios sa totoo. Mi bayit may gawa, kaya king pa nga Diyos ning ipa, aking kapamilatana, may gawa ing sabla, king uli tamong tao, at pauli ning pangakabos tamo, tinipaya ibat banwa, at may katawa niyang tao, dalang ning banalay Espiritu, king Birhen Maria, at milyari ang tao,
Mi pako yaking krus, paulita mo naman. Lalam Lalam ng mapayang Ponsyo Pilato. Dinasaya, Meteya at Mikotkot, at sinobliyang mebye king katlungaldo, agpang king wala ring kasalatan, at minukyat yabanwo, makaluklok wananing iba, pasibayo yang datang mong ligaya, ban mokom karing mabye ampon me nga mate, ating kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ko king banalay espiritu, Ginoo at babyebye, amenibat king iba, ampon king anak, akambening iba, ampon ning anak, miyagnan mi sasamban, ampon mi paligayan, menas bukya, king kapamilatan ding propeta, sasalpantaya ko king metong akapulungan, banal, katolika at apostolika, papasyag ko king ating metong abinyag, king pangapatawad na ring kasalanan, at panayan ko ing pangasuglirang mering mete, ating biye datang alangangdo. Amen. Ipanalig tala king Diyos sa igpatamo ing pamangailangan at kasakitan na ningyato katamong manalangin. Ginoo, ibayo mo ring puso mi. Ginoo, ibayo mo ring puso mi. Para King Santa Iglesyang Malkekatamo, baning Ginoo, so paneng manatiling mibabayo, king kayang sarili, ban manatili aking dalan ning ebanghelyo, at so panoring taong mibyebye kaniti, anting mayap a balita, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo ring puso mi. Para karing milalakwan karing karelang lambat, bantu kiking Ginoong Jesus, tunay sanang misane at mayayakit ing turo at aral ning ebanghelyo king karelang pamibiyebye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo ring puso mi. Para karing magsaya, ban mirikil lang panawon matadtula karing aliwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo ring puso mi. Para karing tatangis, ban ela milako kapanaligan, king oras alangina ing karelang luwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo ring puso mi. Para kaya katangan, baning Ginoo, ibiyan na kaya katamo, ing tenakan magaral mitmong kaingatan, king ebanghelyo, at mibyebye king lalong matalik apamisan metong kang Jesus, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibayo mo ring puso mi. Manatili mo kay ngausan o Ginoo, at ibigay mo naman kay kami, ing sikanan makibat king kay kangawos, kapamilatan ng upaya ng Yesu Kristong Ginoo mi. Amen. Ipuri ka ng Diyos sa mga siglo, pandulang yung kaya kaya pandi kami tinapay ang pangbigay katanapan pagkanig manat pa pagkadanin tao para kaya ka maging tinapay ng biya. Kaya pandi namin anak kaya ang bigay
Panalangin kayo kapatid, man kanakot kay kayong daon, maging katanggap-tanggap ya arapan ng Diyos, ipang mayupay ang totoo. Tanggapan ni saning Ginoo itindawon karinggamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katayang kasaplala at ning mabilog ng banala kapulungan. E paming bigalang, tanggapan mo rin kay kayang ayin, ipaintulot mong papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan. Ipagkalumayti, kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Hindi naman natili kaya kayo, At kaya ka antimorin, itasyo la ring puso yo. makatasno king Ginoo, Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunapin, karapat dapat at matulid, ang pasalamatan da kang parati at numan ka rin, o ipa Diyos king alangang at lubos mayupaya. King kang lugod, tinubod mo kami, ban ipakilala mo ang kang karangalan. Hanggang gilutan da ka, paulining kasalanan mi, ginawa ka pa mo ring paralan, ban makapagbalik kay Lukeka. Ulinit ang kalukuran mong anak, may tao yung kalupa mi. Banating kalupa may taong makapagligtas kay kami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banwa, iyang pangdaing kadalang panalangin ning kapanyamban, kabang magsyala arapan mo kapilan man. Misugi sa ing siwala miking karela, kimbata kong perang dalit ning kapurian, ngaming kakanta. Ikapining panaloig pa kang simulis sa blang kabanalan, ulinita ipanagapumi. Itugtog may ng Espiritu, mantimayang titipang ambon kareteng ayin, may ban pabanalanal at parake kami, kawan na lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pakanitang benging mi panganyayaya, bayan ako sang loob tinawan ng biyan na kimpamaylas at kamatayan, kinmaning tinape, pasalamatan ka, pirasone, at pinyene ka rin kayang disipulo at ngana, kunan niya iti ikayungan at kananye, muling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay bandang minapon, kinwaning kalis, pasibayang papasalamat kay ka, pinyene ka rin kayang disipulo at ngana, kunan niya iti ikayungan at minom kayo kaniti, muling iting kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bayo, talanganggang tipan. Ami bubo para kay kayo at para ka rin sa blang tao, para king kapatawaran da rin kasalanan. Daptan niya iti king kapigaganakan kanako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Inyang ining kaganakan mi, o mapamakalulag pa, kamatan at pangasubli ng mebi,
Daraon may kaya kay ting tinapinig bi ating kalis ting kaligtasan. Layan may pasalamatan keka, ipepalirian mo kaming matampang talakad harapan mo at sumuyo keka. Ikami nga sanang may sulusulok yung katawan at tayo ng Kristo. Di po na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Ganakan may oig pa yung banala kapulungan mo makalaganap, kimabilog ayato. Ban may ganap iya sa aking lugod. Kami ng Francisco kay kaming Papa, Florentino kay kaming Arsobispo, din sa Blang Obispo, Paria Diacono, at din sa Blang Susuyo kay banala kapulungan mo. Ganakan mula naman yung kapatad ming minuna ng pepayinawag yung pikong kapanayon yung pangasubling mebye. Idala mo la sa Blang mayang mo na biyaking pakalulo mo kitang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapo magamit kayong bilang angga. Pagkambenin mo na Virgen Maria, ni Diyos, kambenin San Jose, ang esposo na, kambenin mo ni Apostol, San Agustin na kay kaming patulunan, at kambenin sa Blang Banal, may biyabi, kalugod-lugod kay kabaning panahon. Apo rin ata paligayan na kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambenin at kayo, Joseph, ang mayupayang tuto, kagom ding panalay Espiritu, kaya kasablang tangalan at ligaya, manggaman, kingalanganga. Amen, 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 amen. Ngayon manalangin tayo ng kapanaligan at lugod kay Gigpa, kaya nga manong tiro na kaya katama ng Ginoo. Sa Blang Marok, malugod mong pagkalamig, kapayapan kayong panabon mi. Paning sa paning pakalulo mo, may timawa kaming parati, kayong pamanalipaning kasalanan, at may gabis kami nga lang kasasakulan, king sa Blang kaligaligan, kabang panan at pagsadyan may panyatanamit mong ligaya. Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian, ing kayo payan at ing ligaya, manggaman kingalanganga. Kung kinaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay ang apostol, kapayapan dalakman ko kay kayo, kapayapan ko babiya ko kay kayo. Namun sana babalik na rin kay kaming kasalanan. Noon ay pansinan mo yung kasalpantayanan ng padala kapulungan mo at pamayapan at bisan metungan mayagpang king kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman kingalanganga. Amen. Payapan ng ginumantabi sa kapilan man kay kayo. At keka ang timurin. Ipang tayong waganing kapayapan kay metong at metong. Cordero ning Diyos ang ina
sa Kodero ng Diyos, sing miralakoy kasalanan ng yato, malaring mayawos nga po naning Kordero. Ginoo, karapat dapat pabalaos keka, dapat kingkas mga manong, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umika mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsyuka kini, at pagkasanbet ng keng lupos sa ning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen. Gampanantanya po yung second collection. Lapit kami keko,
kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi, antabayanan mo la, ring tawong mitotokan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo la, ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin nila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang anggang kapainawan, detang meyang unabiye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawag kami, karetang atyo king pamangailangan. Ipaniga po mi keka, ing patoknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Yesukristong anak mo, ang mabibye ampon mag-ari kambe mo, king kametongan ning banalay Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kamit magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kagulwan mi. Nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluwan mo kami. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili kaya kayo. At keka antimorin. Bendisyonan na kayo ni Maypayang Ginong Diyos, singig pa, anak, at banalay Espiritu. Amen. Umaya kayo king kapayapan, maging tapatasan ng talapagobra ng Gino, maging tapat tamong magliligo karing tao. Salamat king Diyos.